Szanowni Państwo, prosimy o powitanie przybywających prezydenta Republiki Litewskiej Gitanasa Nausėdę wraz z małżonką oraz prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Karola Nawrockiego wraz z małżonką. Lietuvos menininkas Mikalojus Konstantinas Čiurlionis. Simboliška, kad nuo šiol kiekvieną praeivį čia pasitiks lietuviški koplytstulpis ir stogastulpis. Wasze Ekscelencje, Panie Prezydencie Rzeczypospolitej Polskiej, drogi Karolu, Pani Marto, Szanowny Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, miło mi jest powitać Państwa podczas uroczystej okazji w szczególnym miejscu. Niedaleko stąd, w Czerwonym Dworze, w Pustelniku, ostatnie lata swojego życia spędził słynny litewski artysta Mikołaj Konstanty Čiurlionis. Symboliczne, że odtąd każdego przychodnia będą tu witać rzeźbiony stół i kapliczka Sopola, dzieło rąk ludowego artysty Antanasa Vaškisa. Sukurti tautodailininko Antano Vaškio, puikiai valdžiusio žemaitišką kryždirbystės stilių, prieš mūsų akis jie atkuria gerai žinomo Čiurlionio paveikslo vaizdinį. Nuo šiol turėsime dar vieną ryškę menininko atminties vietą Lenkijoje, šalyje, kur prabėgo daugiau nei 10 jo gyvenimo metų. Jis prisidėjo prie politinės tautos formavimosi. Su Čiurlioniu lietuvių tauta brendo laisvai, tuo pat metu išlaikydama stiprų ryšį su Lenkija bei Lenkais. Mikołaj Konstanty Čiurlionis nie był świadkiem odrodzenia niepodległego państwa litewskiego. Jednak jego twórczość przyczyniła się do ukształtowania politycznego narodu. Dzięki Čiurlionisowi naród litewski dążył ku wolności, jednocześnie utrzymując silną więź z Polską i Polakami. Šiandienos ceremonija tarsi pratęsė Čiurlionio metus, kuriuos taip gražiai paminėjome ir Lenkijoje, ir Lietuvoje. Ką tik telkę dėmesį į menininko 150 metų jubiliejų, deramai pasitinkame ir artėjančias 115-asias jo mirties metinės. Przyjaciele, rodacy, drodzy reprezentanci, obywatele narodu litewskiego, drodzy Państwo. Gerbiamas Ekscelencija, gerbiamas Prezidente, gerbiamas Gitanai, gerbiama pirmoji ponia Diana, gerbiamieji kraštiečiai, Markų krašto gyventojai, gerbiamieji ponios ir ponai. Sam powiat wołomiński, ziemia wołomińska i Marki wypełnione są wieloma śladami pamięci. Tak pięknymi, ważnymi śladami pamięci, które mówią o historii tej ziemi. O historii z jednej strony przemysłowej, o niej mówi 50-metrowy komin, a także pałac Briksów. O historii walki Polaków o wolną i niepodległą Polskę. Tutaj w Markach na cmentarzu pochowani są przecież powstańcy styczniowi, których dziś wspólnie z panem prezydentem wspominaliśmy. Także tu na cmentarzu jest kwatera żołnierzy, którzy pokonali bolszewików w roku 1920. Čia Volomino krašte, Volomino apskrityje ir pačiuose Markuose yra daug ženklų, kurie primena mums šio krašto istoriją. Yra čia pramoninės istorijos ženklai, buvusi gamykla. Yra čia taip pat 1863 metų sukilėlių kapai, apie kuriuos mes šiandien kalbėjom, kuriuos mes paminėjom. Čia taip pat yra Lenkų karių kapai kovojusių prieš bolszewików. Piękny kościół świętego Izydora i piękny kościół pod wezwaniem świętego Andrzeja Boboli, jednego z patronów Polski Rzeczpospolitej. Graži Švento Izidorio bažnyčia ir taip pat I wielkiego zmysłu w Polsce. ir šiandien prie to panteono prisijungia dar viena asmenybė. Tai buvo ne tik kompozitorius, bet ir dailininkas. Žmogus, kuris buvo lietuvis, bet taip pat mokėsi čia, buvo Oginskio globotinis ir
ir Moniuškos įtaka labai vertina, jautė. Mikołaj Czurlonis jest właściwie, drodzy Państwo, szanowny Panie Prezydencie, uosobieniem tego, co było i jest dla nas dzisiaj tak bardzo ważne. Pewnej bliskości dziedzictwa kulturowego i tożsamości Polski i Litwy. W jego życiorysie człowieka, który połączył w swoim artystycznym zmyśle i w swojej artystycznej wrażliwości nasze dwa narody i rozsławił Litwę na cały świat. Zamknięta jest prawda o relacjach Polski i Litwy. Kiedyś i dziś. Relacjach bardzo bliskich, bardzo ważnych dla Europy i dla świata i relacjach tak twórczych. Bardzo się cieszę, że ten ślad pamięci dzisiaj będzie, drodzy Państwo, odwiedzany przez mieszkańców Marek, przez mieszkańców powiatu wołomińskiego, ale będzie z całą pewnością także punktem odniesienia dla wielu ludzi, turystów, którzy przyjeżdżają do Polski. To będzie symbol tego, co chcemy powiedzieć światu, że w Polsce, na Litwie, w Europie Środkowej i w Europie Wschodniej zamknięta jest piękna myśl o wielkiej kulturze, która ubogaca w istocie cały świat. Ir labai džiaugiuosi, kad čia lankysis šioje vietoje.